皆様ご案内までお待たせいたしました。この飛行機は名古屋行き85便でございます。上の物入れは座席の番号にかかわらず空いている物入れをご使用ください。本日満席近くのご予約をいただいています。多くのお客様の手荷物が入りますよう、手荷物を詰め合わせて物入れにご収納いただきますようお願いいたします。手荷物の収納は客室乗務員もお手伝いいたします。ご必要なお客様はお知らせください。なお、瓶類などの壊れやすいものや一度蓋を開けたペットボトルなどの水の出やすいものは前の座席の下にお入れいただくか、お手元にお持ちください。飛行機のドアが閉まりましたら、携帯電話を含む通信用の電波を発する電子機器はそのままの状態でご使用いただくことができません。ドアが閉まるまでに電波を発しない機内モードなどに設定していただくか、電源をお切りください。なお、この飛行機では ANA Wi-Fi サービスにてインターネット接続サービスをご利用いただけます。 ANA Wi-Fi サービスは ANA 公式モバイルアプリでご利用いただけますので、ドアが閉まるまでの間に最新の ANA アプリのダウンロードをお願いいたします。詳しいご案内は座席ポケットの青い冊子ANA Wi-Fi サービスガイドでご確認ください。皆様がお揃いになり次第出発いたします。どうぞもうしばらくお待ちください。重ねましてお客様のお呼び出しをいたします。クラッシュミッシェル様、クラッシュミッシェル様、いらっしゃいましたら近くの旅客係員または客室乗務員にお知らせください。Ladies and gentlemen, Beijing Mr. Clutch Measure, please contact the cabin attendant or ground staff. Thank you. 皆様、お待たせいたしました。ただいまドアが閉まりましたので、この先、電子機器は機内モードなどに設定をしていただくか、電源をお切りください。これより出発いたします。Thank you for waiting, ladies and gentlemen. The doors have closed now. Please switch off electronic devices or set it to airplane mode so that radio waves are not emitted. Thank you. 皆様、スターアライアンスメンバー ANA 名古屋行き85便をご利用いただきましてありがとうございます。今日は出発準備に時間を要しましたため、皆様へのご案内、出発が遅れておりますことをお詫びいたします。この飛行機は ANA とガルーダインドネシア航空とのコードシェア便でございます。機長は佐賀、チーフパーサーは広田でございます。5名の客室乗務員が名古屋までご一緒いたします。ご用の際には遠慮なくお声かけください。短い飛行時間ではございますが、どうぞごゆっくりお過ごしください。後ほどスクリーンで非常用設備をご案内いたします。 Thank you for waiting, ladies and gentlemen. Welcome aboard ANA, a member of Star Alliance, Flight 85 for Nagoya. Our departure is delayed.Due to departure preparation, we apologize for the inconvenience. This is a commercial flight with Garuda Indonesia. The captain on this flight is Yoji Saga. Entrepreneur is Matsumi Hirota. Please let us know if you need assistance, and we hope you enjoy the flight with us.Ladies and gentlemen, we will now explain the safety features of this aircraft. So we ask you for a few moments of attention. Thank you. さまざまを歌う。こうした繊細な歌詞がカーペンターズが日本人に愛される理由なんでしょうね。とても幸せな時。
前の座席の下に収納してください。 Please place your baggage in the overhead compartment or under the seat in front of you. 脱出の妨げとなるため、通路や非常口付近には手荷物を置かないでください。 For a smooth evacuation, nothing should block the aisle or exits. 離陸、着陸の際は座席とテーブルを元の位置にお戻しください。 Return your seat and table to the original position during takeoff and landing.ベルト着用サイン点灯中、並びにお座りの間は常にシートベルトをお締めください。Please keep your seatbelt fastened whenever you are seated. 外す場合は金具の片方を持ち上げてください。To unfasten, raise the flap. この便は全席禁煙です。化粧室でのタバコは航空法で禁止されています。Smoking is prohibited in the cabin, including the lavatory.携帯電話などの電波を発する状態にある機器はご使用になれません。Electronic devices that emit radio waves cannot be used on board. 電波を発しない設定に切り替えていただくか、電源をお切りください。Switch them to airplane mode or turn them off. 次に非常用設備をご案内します。We will now explain the emergency equipment.酸素が必要な状態になると酸素マスクが降りてきます。 Oxygen masks will drop down when necessary. マスクを強く引き寄せ鼻と口に当てて呼吸してください。 Pull the mask firmly towards you. Place it over your nose and mouth and breathe normally. ゴム紐は頭にかけ長さを調整してください。 Put the elastic band over your head and adjust it by pulling the ends. 緊急の場合は乗務員の指示に従い衝撃に備える姿勢をとってください。In an emergency, brace for impact. 非常口は機体の前方、中央、後方にあります。 Emergency exits are located in the forward, center, and rear of the cabin. お近くの非常口をお確かめください。 Check your nearest exit. 脱出の際には経路と非常口を示す明かりが点灯します。 Emergency lights will guide you to the exits.乗務員の指示に従い行動してください。 Remain seated and wait for instructions. 手荷物は一切持たずハイヒールは脱いでください。 Leave all baggage behind and remove high-heeled shoes. スライドを使用する際は両腕を前に伸ばし上体を起こして滑ります。 Put both arms out, sit up straight and slide down. 援助する場合はスライドの横に立ち体を引き起こしてください。 Help the others up to their feet.立ち上がりすぐに飛行機から離れてください。 Move away from the aircraft immediately. 救命衣は座席の下または横にあります。 A life vest is under or beside your seat. 袋から取り出し背当て布を後ろにしてかぶります。 Slip the life vest over your head. 両側の金具を前の留め金にかけ左右に引いて締めます。 Fasten the buckles and tighten the straps.非常口または翼の上で前の引き手を強く引いて膨らませてください。 Inflate the life vest at the door or on the wing by pulling both knobs. 膨らみが足りない場合は両側のゴム管を吹いてください。 If you need more air, blow into the tubes. 座席ポケットの安全のしおりをご覧ください。 Please look at the safety instructions card in your seat pocket. ご質問がございましたら客室乗務員にお尋ねください。If you have any questions, please contact the cabin attendant. みなさま、まもなく離陸いたします。お締めのシートベルトに緩みやねじれがないか、もう一度お確かめください。一人でお座りのお子様のベルトは、保護者の方がもう一度お確かめください。小さなお子様をお連れのお客様は、お子様をしっかりお抱きください。Ladies and gentlemen, you are now ready for takeoff. Please make sure that the seat belt is securely fastened. Thank you. ご案内いたします。雨雲の中を上昇しておりますため揺れておりますが、飛行に影響はありませんのでご安心ください。シートベルトに緩みやねじれがないかお確かめください。この先、座席のリクライニングとテーブルはご使用になれますが、リクライニングをご使用になる際は、後ろのお客様にご配慮くださいますようお願いいたします。中部国際空港へは、18時45分に着陸する予定でございます。
ご予定がございます中、到着が遅れ、ご迷惑をおかけいたしますことをお詫びいたします。何かご質問がございましたら、ベルト着用サインが消えた後、客室乗務員にお知らせください。またこの飛行機では、ただいまの時間から着陸の5分前まで、インターネット接続サービスがご利用いただけます。詳しいご案内は、座席ポケットにございます ANA Wi-Fi サービスガイドをご覧ください。この先もごゆっくりお過ごしください。Ladies and gentlemen, we are experiencing some turbulence due to clouds. The turbulence will not affect the safety of the aircraft. Please securely fasten your seatbelt. We expect arrival at Central Japan International Airport at 6:45 p.m. We apologize for the delay in arrival.The captain has turned off the seatbelt sign. However, please keep your seatbelt fastened whenever you're seated. Thank you. 皆様、ただいまベルト着用の際は消えましたが、この先も揺れに備えて、お座りの間は常にシートベルトをお締めください。今日は飛行中、この先もところどころ揺れることが予想されております。そのため一般席の皆様へはキャンディーをご用意しています。後ほど客室乗務員がお伺いいたしますので、どうぞお取りください。また化粧室は早めにご使用ください。 ANA マイチョイスや機内販売をご希望のお客様は遠慮なく客室乗務員にお知らせください。ご搭乗の皆様、こんばんは。通信距離ご案内申し上げます。今日も ANA85 便中部国際空港行きご搭乗いただきまして誠にありがとうございます。当便先ほどより、揺れが続いております。本日は低気圧を伴い、低気圧の前線を伴います低気圧の雨雲の影響を受けまして、この先航路上はこのような揺れ続くものと予想しております。現在シートベルト着用サインショートしてますが、どうぞお客様ご自身の安全のため、お座席にお座りには引き続きシートベルトをお締めくださいますよう、機内安全のためご協力をお願い申し上げます。なお大きく揺れましても飛行の安全性には全く影響はございませんので、どうぞご安心ください。現在のところ中部国際空港到着時刻は定刻約15分ほど遅れまして、ご迷惑をおかけいたしますが、午後6時45分前後の到着を見込んでおります。最新の情報によると、中部国際空港周辺の天候は雨、気温は摂氏16度との報告を受けております。狭い機内、短い飛行時間ではございますが、到着までどうぞごゆっくりお連れください。本日はご搭乗誠にありがとうございます。皆様、最新の着陸態勢に入りました。シートベルト緩みのないようしっかりお締めください。小さなお子様をお連れのお客様はお子様をしっかりお抱きになり、お一人掛けのお子様のベルトももう一度お確かめください。お使いになりました座席のリクライニングとテーブル、プレミアムクラスをご利用のお客様はフットレスト、レッグレストを元の位置にお戻しください。手荷物は離陸前同様、前の座席の下奥深くお入れください。これより先、化粧室のご使用はお控えください。 Ladies and gentlemen, we are now making our final approachPlease securely fasten your seatbelt. Please turn your table to original position. Please place your baggage under the seat in front of you. Please refrain from using lavatory. Thank you. 皆様、中部国際空港に着陸いたしました。今日は出発並びに到着が遅れ、ご迷惑をおかけしたことを重ねてお詫びいたします。ベルト着用サインが消えるまでお座りのままお待ちください。物入れを開けた時に
手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先通信用の電波を発する電子機器もご使用になれますが、携帯電話での通話は周りのお客様のご迷惑になりますのでお控えください。この飛行機はターミナル9番ゲートに入る予定でございます。ANA とガルーダインドネシア航空とのコードシェア便をご利用いただきましてありがとうございました。ただいま外気温16度、あいにくの雨模様ですが、明日からは秋晴れの気持ちの良い陽気が続く予報です。山頂から麓へと移り変わる紅葉がそろそろ色づきを増してまいります。この週末、少し足を伸ばしてお出かけしてみてはいかがでしょうか。朝晩の寒さ、日増しに強くなってまいりました。この先も体調など崩されませんよう、お気をつけて素敵なお休みをお過ごしください。また皆様にお会いできる日を乗務員一同心よりお待ちしております。Ladies and gentlemen, we have landed at Central International Airport.Please remain seated until the captain turns off the seat belt sign. Take care when opening the overhead compartments. From now on, you can use electronic devices that emit radio waves. However, please refrain from talking on cell phones out of consideration for other passengers. This flight will be arriving at gate number 9. Thank you for flying with ANA.Member of Star Alliance and Garuda Indonesia. We look forward to serving again. 長らくお待たせいたしました。前方の出口よりどうぞご順にお降りください。降りる際、忘れ物が大変増えております。大切な携帯電話やお財布、傘やお土産物など忘れ物をなさいませんようお気をつけください。出口は雨で少し滑りやすくなっています。足元にも十分お気をつけください。今日もご搭乗いただきましてありがとうございました。Thank you for waiting, ladies and gentlemen. Please refrain from the fourth ego seat. Please make sure to take all your belongings with you. Thank you. ということにしておきましょう。